Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Marc 2021, añí Nur Fattarkilla, yián óilde beinna solar hóbor. Ziyán behétor, bútore beci detail ókkol asé, zeto zaiba eto noiya. Nize fúni ar zonor hañsé diba, faidat táiba, foóñsai dile. Kiyé kúci óibo, kiyé perecan óibo fúnile. Ar e fer gona mozin 180 zonor uore moijjé, enkor moijjé dé. Tóile eçé goto haliyar mora ítara faiyé, kissú midiyaye 55 zon enkor, ítarar gonar mazé háñt zon faiyé enkor. Zagain Dain Señu hoódde héçe añzinna zola hortal goré dé. Zagain Dain Señu mazé dui zon. Tóile Rengun Dain Tombu hoódde héçe dui zon. Tondegu hoódde héçe ek zon. Zagain Dain Kolesor mazé dui zon. Señu hoódde héçe dui zon, susubong háñt zon, total bara faiyé dé háñt zon goto hailla, lekin aró oinno oinno BBC, kissú kissú zagar mazé oinno midiya ókkole lekédde 55 zon enkor. Lain taiya, main taiya, bekkúne miliyóre 55 zon enkor, ítara oinno hóboror mazé aró likké dé asé. Tóile tará beggúne 180 zon foijjonto de asé tará faiyé. Maramari 1 tarík óite cúru goríyore Februarir, de asé aziya Marcor 17 tarík foijjonto, eçé bútore 180 zon foijjonto tará gonar mazé faiyé enkora. AAPP naingare party uggúaye lekédde hé mozin 1800 maincóre, 1800 ottú baró uore maincóre de asé moddima goríyore golai félaiye. Basi basiyore basawa. Ma, let fedor asé dinore ziyólo rakíle há foribó, hána gunári óibo de yíanolla. Mara foredde mari féler. Í mariyore ezzon maille 100 maincé doóñk fa. Zodi 10 zon maille, héndilla 100 zon zodi mare, 10 lak maincé dhor faibó, 10 miliyon maincé dhor faibó. Aijjó 200 zon maincé de, maijjé de, 200 furat de, ítarar gona mozin. Lekin decótta thíyaye zok faiyé. Toi 1800 maincóre ziyól, yáttu baró beci ziyól di félaiye, kiyóre moddima aijjó bandát asé, ar kiyóre aijjó gorát asé, 1800 or uore foijjonto moddima dóijje AAPP r hóbor mozin. Beggún naingare party. Yar bade hoódde internet bon gorí dedde. Yíanolla buliyore Swidenor date Teyung zibá niki embassy asé, embassy ye beci hótornak ekkán hotá tuille, tuáñra de asé manúic uggúar zindigi edde moot loi kélodde tuáñra zara internet bon gorí diyó. Kiyá decót mazé mamala soler, hín tuáñra cémpa hóraf ham bec goríbolla, manúic mara dara bec goríbolla tuáñra net bon gorí diyó de en hoitó sadde. Toi manúic uggúar zindigi edde moot loiyóre tuáñra kélodde, en hoódde Swidenor embassy ye. Aró íbaye aró lekédde, íbaye ekkán statement tuille de, Swidenor embassy statement tuille de, ar ma hoódde tuáñra February 1 taríkor lóti guñça net bon gorí diyó, lainor net zin asé ín. Kene kulor, kene bon goror, mobailor net ó kene kulor, kene bon goror. Enkor. Tóile Marcor 1 taríkor mazé mobailor net kene kulor, kene bon goror, mobailot zin asé network. Lekin Marcor 15 taríkot zaiyóre totally bon gorí diyé. Marcor 15 taríkot zai totally network bon gorí diyé. Kiyót? Mobailor network. Toi maincé honó surot goríyore ki gorí no farer? Hóbora hóbori duniyar baáre di no farer. Nuaiyér. Tará zulum gorédde duniyar baáre aitó no der, nuaiyér. Toi guñça decóre de asé honókkan hóbor battiri no fa fán, héen gorí félaiyé. Yían ekkán crime. Ín fore bekkún uçí aibó de ottór mazé, zara no zaibó. Maincóttu de detail táker, total táker. Kiyá decóttar átor mazé fottí cis roiyé. Kessú uddúa zodi tarár uzu táito, tóile muckil óito. Ehón ukil óite cúru goríyore, joc óite cúru goríyore, ar decór mazé gorib pablik óite cúru gorí zomidar foijjonto. Za asé taá beggún zattór mazé ham ekkán cúru goijjé, ebar uggúa ar dóilla ói giyói mosla. Toi ite hoódde ki Newin tará Zin party council salaiyé, ar Somong zin salaiyé, hítara hoóde no zane de, hítara bec bec manúic maijjé. Aññí endilla no mariyum, zin international law mazé dóri fare de endilla. Law mazé no dóre fán goríyore mariyum. Goríyum de aññí tin. En hoódde. Tóile héçe étalla bon gorí diye en hoitó saádde, yían ekkán crime. Yar baade hoódde, naingan ta gayet, ga kole. Giba niki uggúa, thóijja. Thóijja ókkolore waz gorá bon gorí diye. Thóijja ókkole waz gorá bon gorí diye, thóijja ókkolore héçe fóñti, hítara de asé, thóijja ókkole bon gorár fóñti fóñti hítara fañsán sual goijjé. Maincóre de asé hítara fañsán sual goijjé. Hórtal goródde ítarare, cánti gorí hórtal goródde ítarare, accá babu no goittó, ítarare bura ara no goittó, yíano sual goijjé. Decóttar sasaman don sompotti lut gorí felódde híanore lut no goittó. Gura gura fuaindor future ore borbad no goittó. Tin lomborot, gura gura fuaindor zindigi, uththá zindigi ziín asé, lunge ókkolor, de asé bizin, ahi ane wala thaim asé, iínoré borbad no goittó. Decór bútore, de asé, basa bonsung zedukún niki asé, híinoré forok agor forok no goríyoré, de asé, cúndor goríyoré, duniyaiye zeéngorí solér héngorí solaitó, ezzonor ijjot dóri arzonoré beizzot no goittó. Kissú lekcár diyé, héçe fañssán sual diyé íbaye. Ítarar aijjarottú lekcár bon gorí diyé, no gorí sar. No laibo añár decór mazé. Tóile yar fóti uggúa Amerikar uggúa focá ala sáb, dimokresire bicí lain agoré dé héndilla uggúa manúic, héndilla uggúa komiti. Toi zibá open society en hoór, open societyr manúic uggúa dóri félaiye. Open society hoódde híbaye dimokresir zeçé zeçé asé, battar ham goré dé. Toi dimokresir zeçé solé, héçe zeçé nai na asé, zeçé manúic duk far, zeçé ikká tikká héçe modot goré dé open society, Amerikar uggúa dhoóñr focá ala. Toi zibá George Soros buli hoór Amerikar focá ala ibá. George Soros hoódde ibá, ítarar uggúa, Bormar mazé uggúa tarar de asé, kuzili asé. Ítarar komitir uggúa komiti asé. Tóile hítara CDM or mazé thiañ báñgi diyé buli hoiyóre. Hodún thiañ báñgi diyé dé? 1.4 billion, million. 1.4 million thiañ de asé tara CDM olaré hádán ralalla modot goijjé buli hoór. Modot goijjé buli hoiyóre de asé, Do Phyu Phyu, Do Phyu Papa hoódde íbaré de asé maiyafua íbaré. Namó bicí lamba uá. Phyu Papa Zo. Híbaré, híba ei komiti íbar keciyar. Komiti íbar keciyar. Toi íbar torofótti 1.4 million thiañ de asé CDM gorédde hítararé Bormá thiañ báñgiyóre modot goijjé en hoódde. Toi híinolla buliyóre híbaré dóri félaiye goto cukkurbare. Dóronor bade híbar faátor mazé nicottú aró 11 zon asé. Híin bekkúnoré yó tuar dóribolla. Thiañ kiyá modot goillí CDM olaré? CDM hoódde íba uggúa einlla ciz de, zedún sorkari ham gorédde manúic asé, ín bekkúne miliyóre goijjé dé. Híbar nam CDM diyé dé ítara. Tóile CDM hoódde íba uggúa héndilla ciz, héçe ukil, joc, mastor, dhaktor, sorkari relor rastat fán doiya, ar de asé, kina, dhaktarhánar feñza fólai óite cúru gorí sorkarottí thiañ lodde zeto dhoilla department asé, cóñço óite dhoóñr, ín bekkún éçe bútore. Te Bormar mazé fonná fori sorkaror ham nogoillé ítare thíki de. Fonná foijjó sorkaror ham nogorí nofari, sorkari ham gora foribó. Sorkari ham gore de ítarare edún beton node de, tará céndare gorí, cánti gorí óre soli nofare. Soli fare de hédun tarare thiañ node. Edún Bormat. Toi ítara na more na base. Mac furaite furaite hozzó beton aniyóre hozzó uá di felaile fitin furai giyói, abbare beton olla boi táke, ítara engorí sole de. CDM gore de éçe akser issá gorib. Akser hissá gorib. Toi íinottú foicár zorurot óiye. Laza nofailé, réka nofailé, ítara honó mikká mani beton nofailé, honó súrote solibálla ki nái. Toi yad asé, héçe bútore ham goródde hítarareyó, CDM ot ham goródde héçe, zará foicála foicála asé hítarare kes bazai didi, kes bazai didi gola fare, gorib fíne nogolar. Sai soijja din, gorib gonda asé, ziyól goçá faiba tuñí ettór golaito. Híinoré nogolar. Zeçé gonsong gonsong zibá asé, foicála, ya noóile uggúa siniyar manúic, éilla manúic ín, éilla manúic ín, ammú fúañ gorí gorí golai felar CDM ottú. Baki raká, Allar azab zettót aái zaibói goi. Foóila Ruáingaré nuksan goijjé dé yían, Ruáinga yá tuli dua goijjé, Ruáingar maa ókkole, "Ya Allah, tui añáráre goijjé dé hítararé yó añáráttu aró bottor hálot bana, tui añáráre deká, ya Allah." Deháito hoiyé dé Allah sugór uore deháiye dé. Yián soó be sugór uore dehádde. Ziyata kuduruti hoódde yá, nizor umor táite kudurut dekídde añára. Toi añáráre zulum goijjé dé, uitará háñcce dé, Allaye taráre zulum, taráre di félaiyé. Yá taráre goródde hone ódode íine, ziínoré tará nahái noloi basaiyé, híine goródde yá, taráre goríba dóttot háñcoinna manúic uddá nofaibó ítara. Taráre, añáráre goródde óttot de tará háñcce, yá duk fadde hítara Bormár pablik. Lekin taráre goródde óttot mazé añára nuacir. Gom lailé yó ki deháinne? Añára nuacir. Lekin duní fatire goróiya eggúa asé. Hítara, ítararé goríbo de óttot, azab tarár uore aibó de óttot, háñcoiya notáibo, soiya notáibo, ar azab nuwai notáibo. Allar azabe, Allaye zaré rahámot goré, hítare ba basai fare de, íte ba basé de. Noóile Allar azabor mazé thotthole nobasé. Allaye yaki diyé aró bec gorí douk. Amin. Ya Allah, tui añáráre bas, añára ekkán bicí behétor thári. Fúñcfuri kuríl báñ hoódde Allaye Ruáingar háta, Ruáingar zoriya guñça Bormár decóre cánti anibó de, ze koumoré nuksan goijjé, hé koumoré loi cánti cúru goríbo. Héndilla ekkán fol dahá zar. Allar mazé añárar Ruáingar ijjotoré aró bec gorí barái douk. Ze zagar mazé beraijja ói zargói, Allar mazé ítararé izzot douk. Ze góror mazé bouwe zamair hotá, zamaiye bour hotá nofúner, hítararé fúnibolla toufik douk. Baf fut sólla rakók, fati fatiye kobul gorók, sólla goríyoré koumolla ham gorók. Amin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Nize yó fúno, ar uggúa bái foijjonto foóñsai do, fúinto saát dóile.